Tuin a i dak siam hong ging ta. Ahihmanin a, moute hi biakin sung lam ah hong lut dingin a ka hon sam ahi. I vekin i tu ta ni. Toupa Pathian in pasal amah kia a a om a hoih kei. Amah panpihtu dinga kilawm ka bawlsak ding, a chi hi. Toupa Pathian in Adam apan a lakna guh apanin numei a bawl a, Adam kiangah a hon pi ta hi. Adam in, hiai hial zaw ka guh akipan guh, ka sa akipan sa ahi. Pasal akipan lakkhia ka hih ziakin numei chih ding ahi, a chi a. Huaiziakin pasal in a nu leh pa a paisan dia, a zi ah a belh ding, huchiin sa khat a hong hita ding uhi. Toupa'n a thu i tan chiat ah vual hon zawl hen la, thumna i nei ding. Ka biak uh Pa Pathian hing leh siangthou, tuni hun hoihtak mai na hon musak a, na min a kitenna siangthoute, na saptuamte tungtawn a sai thei dingin hun manpha tak mai na hon piak manin ka kipak mahmah ua, na kiang kipahthu ka hon gen uhi. Toupa, hon ompih in. A bul apan a tawp tanpha ah Setan hihbuai theihna chi tuamtuamte lak apanin hon veng inla, na min thupina dinga hiai kitenna sai zou thei ding, thuchiamte Toupa nangmah deihna banga chiam khawm thei dingin hon ompih, hon kithuahpih in, na khut hat leh thilhihtheih a hong kikemsak in, Jesu Khrist minin ka hong thum hi. Phatna la sakhawm dinga phuangpute makaih in a, biakna la 328na, Pathian in a tungin kitenna a bawl chih la, Pathian min thupina dingin a mipite'n i sakhawm ding. Innkuan bul siangthou omkhawm dingin, kipahpih kizahtak muanhuai tuaktuak ding. Hindan kikheng a buching dingin, nuamsa in kipahpih chiat ni e. Nupa a kiteng i unaute, hiai a i theihpih uh van a theih hi hen. Jesu na saptuamte a it mahmah a, vuk in. Dah leh kipak hun kitheihpih zel uhen. Na piak nang nasep in thuk uhen. Nuamsa in kipahpih chiat ni e. Nupa a kiteng i unaute. Hiai a i theihpih uh van a theih hi hen. Tonkhawm ding sihna na khen mateng. Huaiziakin pasal in a nu leh pa paisan in a zi a len chinten ding a, a nih un sa pumkhat a hong hita ding uhi. Hiai thuguk thupi ahi, himahleh ken zawng Khrist leh saptuamte thu ahi ka gen. I Laisiangthou a den a ka hon simkhiak leh tua ka hon simkhiakna apan in a, kitenna kichi Pathian in a pasal leh numei kikal a ding a a siam ahi a. Pasal khat leh numei khat kikal a ding a Pathian in a a seh kitenna ahi. Tuni in a hiai biakin siangthou a Pathian theihpih leh mihingte theihpih ding a kiteng ding i unau, unaupa Gokhanlam pasal ahi a, unaunu Chingngaihlun numei ahihman in a, hiai hi Pathian deihdan hi ahihman in a, amaute ziakin a Toupa min ka phat ahi. Tua kia hilou in a kitenna kichi innkuan bawlna ding a mi kibanglou nih sa pumkhat suahna hi Laisiangthou in a mun tampi ah kitenna kichi zawng sa pumkhat suahna ahi a chi a. Hiai i nung ah leng a nih un sa pumkhat hong hita ding uh, Ephesate bung 5 tang 31na, den a ka hon simna leng ahi a. Huaiziakin a nupa kigawmna, Pathian theihpih a, mihingte theihpih a thuchiam chiam khawm a, nupa a hong hih chiang un a, Pathian ngaih ah sa pumkhat hita uh ahi chih hi i Laisiangthou in a gen ahihman in kitenna zawng sa pumkhat suahna ahi a. Sa pumkhat i chih in gen tampi a nei a, tuni in a haksatna mun ah, ahihkeileh nopna mun ah sa pumkhat kichi in hi gen thupi tak nei ahi chih leng i theih ding ahi. Tua ban ah kitenna kichi den chiang a Khrist leh saptuamte kigawmna, tua etsakna ahihman in a i Laisiangthou ah den chiang in a rapture a hong tung ding a, tua ni chiang in a saptuamte leh i Toupa Jesu Khrist huihkhua ah belamnou zi neihna chi in a Johan in Kilakna ah ana gen a. Huai a kituahkhawmna, laphuaktu in a Khrist toh tui bang gawmna chih ensak ahihman in, i Toupa i Pathian in mihingte'n hih ding a, bawl ding a, a hon hihte hiai hih lehang hoih ding chih tan a beilou in a, etsak thupi tak a nei a, huai tuh den chiang a gingtute leh Khrist Jesu kigawmna, huihkhua ah amah toh omkhawm ding leh amah toh tengkhawm ding a kitenna, belamnou zi neihna, tuni a hiai a kitenna in a etsak ahihman in a, a thupi mahmah. Pathian in a mawkna, a mawk mai a hichia, i hichih leh kilawm, a huchih leh hichia hong nal ahi chih tan chauh a bei ahi kei a. etsak thupitak leh den chiang a hong tung ding i Toupa Jesu Khrist leh saptuamte kigawmna, gingtute kithuahkhawmna, Khrist toh tui bang gawmna, tuni a hiai bang a kitenna in ensak ahihmanin thupi i sa a, tuni a hiai bang a kitenna ding lunglutna nei a, Pathian min a, Pathian mitmuh leh mihingte mitmuh a thuchiam chiam ding a hong pai leh tua i Toupa Jesu Khrist leh gingtute kigawmna etsakna hi ding a, kitenna siangthou nei ding a thupukna hon bawl i unaute tungah i kipak mahmah a, hiaite ziakin a Toupa min i phat ahi. Tuin a ban ah kitenna thuchiam chiam dingin a, mou neipa leh mou leh a theihpihtute hehpihtakin a noumau dinna mun ding chiat ah hong ding dingin a Pathian min ka hon ngen ahi. Unaupa Gokhanlam Hangsing leh unaunu Chingngaihlun, tuin noute nupa a om ding na hita ua. Tua nupa hihna in tanvou, kipahna leh lungdamna a tun ding a, tua toh kigun in mohpuakna leng a hon tun ding hi. Nupa hih pen ki-itna leh kitheihsiam tuahna tunga kinga ahi a, a diakin Toupa na itna uh leh amah ah na kipiak zohna uah kinga ahi. Kitenna Pathian seh ahi a, tua ahihmanin a, ama vualzawlna ngenin thumna i nei masa ding. Toupa, tuni leh tu hun mahmah in na maima ah leh na mite theihpihna ah, hiai unaupa Gokhanlam leh unaunu Chingngaihlun ten nangmah theihpih a kitenna thuchiam chiam khawm dingin a, hiai thu poimoh tak leh hiai hun poimoh tak zang ding a hong kisa ka hihman un Toupa, na hon ompihna leh na hon kithuahpihna ka hon ngen hi. Ka lungsimte uh, ka ngaihtuahnate uh hon hihbuai thei Setan thilhihtheihnate lak apanin hon kem inla, na min thupina dingin hiai kitenna hoih leh bukim taka zou thei dingin koute hon ompih, hon kithuahpih in chi in Jesu Khrist minin ka hong thum hi. Amen. Unaupa Gokhanlam, Pathian leh hiai theihpih mite theihpih in unaunu Chingngaihlun, Pathian dan bangin zi in na nei nuam na maw? Ka nei nuam. Na nih ua na nuntak khawm sung teng un amah ading kia a kipia in, a nuam leh a haksa ah, chidam leh chinat zawngkhalna ah na deih thoh in na it tawntung na ding maw? Tua bangin ka it tawntung ding. Unaunu Chingngaihlun, Pathian leh hiai theihpih mite theihpih in, hiai unaupa Gokhanlam, Pathian dan bangin pasal in na nei nuam na maw? Hi, ka nei nuam. Na nih ua na nuntak khawm sung teng un amah ading kia a kipia in, a nuam leh a haksa ah, chidam leh chinat zawngkhalna ah na deih thoh in na it tawntung na ding maw? Hi, tua bangin ka it tawntung ding. Khut taklam kilen in thu chiam khawm un. Pasal in chihna nung zui din ka hon ngen ahi. Kei Gokhanlam in. Kei Gokhanlam in. Nang Chingngaihlun. Nang Chingngaihlun. I nih a. I nih a. I nuntak khawm sung teng. I nuntak khawm sung teng. Deih thoh leh. Deih thoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tuin. Tuin. Ka leitung neih leh lam toh. Ka leitung neih leh lam toh. Zi in kon nei a. Zi in kon nei a. Tua banga. Tua banga. Om tawntung dingin. Om tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu. Chih thu. Kon chiam hi. Kon chiam hi. Kei Chingngaihlun in. Kei Chingngaihlun in. Nang Gokhanlam. Nang Gokhanlam. I nih a. I nih a. I nuntak khawm sung teng. I nuntak khawm sung teng. Deihthoh leh. Deihthoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tuin. Tuin. Ka leitung neih leh lam toh. Ka leitung neih leh lam toh. Pasal in kon nei a. Pasal in kon nei a. Tua banga. Tua banga. Om tawntung dingin. Om tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu. Chih thu. Kon chiam hi. Kon chiam hi. Unaupa Gokhanlam, na thuchiam a na muanhuaina, chihtakna leh na leitung neih leh lam toh Chingngaihlun na kitenpih chih chiamtehna zungbuh bunsak inla, na thuchiam kipsak in. Chingngaihlun. Chingngaihlun. Nang ka hon itna. Nang ka hon itna. Pathian dan banga ka hon kitenpihna. Pathian dan banga ka hon kitenpihna. Thuchiam a ka muanhuaina. Thuchiam a ka muanhuaina. Chihtakna leh. Chihtakna leh. Ka leitung neih leh lam toh. Ka leitung neih leh lam toh. Ka hon kitenpih. Ka hon kitenpih. Chih. Chih. Chiamtehna in. Chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Kon bunsak hi. Kon bunsak hi. Unaunu Chingngaihlun, nang na thuchiam a na muanhuaina, chihtakna leh na leitung neih leh lam toh Gokhanlam na kitenpih chih chiamtehna zungbuh bunsak inla, na thuchiam kipsak in. Gokhanlam. Gokhanlam. Nang ka hon itna. Nang ka hon itna. Pathian dan banga ka hon kitenpihna. Pathian dan banga ka hon kitenpihna. Thuchiam a ka muanhuaina. Thuchiam a ka muanhuaina. Chihtakna leh. Chihtakna leh. Ka leitung neih leh lam toh. Ka leitung neih leh lam toh. Ka hon kitenpih. Ka hon kitenpih. Chih chiamtehna in. Chih chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Ka hon bunsak hi. Ka hon bunsak hi. Tuin khut taklam hong kilen ding ka hon ngen ding. Unaupa Gokhanlam leh unaunu Chingngaihlun te'n Pathian leh theihpih mite mai ah Pathian dan banga a kitenna uh thuchiam na chiam khawm tak ziak un, Pathian seh bang leh gamsung dan zui in, tua kipan sihna in a khen masiah nupa na hita uh chih Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou min in ka puang ahi. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen. Amen. Toupa'n vualzawl hen. Thumsakna leh vualzawlna kon nei lai ding. Toupa mai kun ding. Ka biak uh van Pathian hing leh siangthou, na hoih mahmah ziakin tuni na saptuamte tungtawnin hiai ah ka unaupa uh Gokhanlam leh Chingngaihlun te adingin ni kipahhuai tak mai na hon bawlsak a, Nangmah leh na saptuamte theihpihin, kitenna thuchiamte Toupa, na ompihna lamdang tak mai toh, amau muk leh amau kam mahmah a chiam khinta ahihman un Toupa, hiaite tengteng ziakin na min thupi phatin na kiangah kipahthu ka hon tun uhi. Pa Pathian hing leh siangthou, tuniin amaute nupa ahih uh toh kitonin, na vualzawlna, na ompihna leh na kithuahpihna na sikha in amaute adingin ka thumsak ahi. A haksa a nuam ah Toupa nang ompih inla, hiai khovel ah Toupa ki-itna tul ngeilou a, ki-it a, tu leh tate nei a, na vualzawlna khalam salam ah Toupa, a thupi semsem, a hoih phaphate a muh theihna ding un na kiangah ngenin ka hong thum ahi. Thupina, pahtawina, minletnate nang ka hon khusak uhi Toupa, na hon ompihna lamdang takte ziaka na kiangah kipahthu hon genin, mailam ah leng Toupa amaute ompih kithuahpih ta in chiin ka hong thum ahi. Tuisik apan a hon khangliansak a, tuni a a maima ah kitenna thuchiamte chiamkhawm thei dinga damna leh hinna hon pepa, i biakpa Pathian kiang kia ah thupina, pahtawina, minletnate piak leh khuksak in om henla, amah theihpih a innkuan salam leh khalam a a detdou mahmah innsung lamkhia a a vualzawlnate tanga hinkhua kipak, hinkhua nunnuam zanga hunte zang thei dingin, a Kha Siangthou ompihna leh kithuahpihna deihhuai tak mai nang Gokhanlam leh Chingngaihlunte nupa a hi tawntung ta hen. Amen. Tuin a banah kitenna certificate suaikaihna i nei ding a, tua dingin a hun i zang lai ding. Suai hong kai dingin a, mou leh mou neipa hehpihtakin hiai lam ah hong pai dingin a ka hon ngen ahi. A banah pasal theihpih leh numei theihpih, houte'n leng hiai suai hong kai dingin a ka hon sam ahi. Chi'n a na ding lai ding ua, certificate simkhiakna leh piakkhiatna leng ka hon nei lai ding. Evangelical Baptist Convention kitenna certificate. Hiai lai a nuai a gingtu pasal leh numei kitenna siangthou in a kigawm ta uh chih genna in piak ahi. Pasal min Gokhanlam Hangsing. Pianni August ni 14, 1987. Pa min H. Vungkhanpau, omna Zuar Veng, Bungmual. Numei min Chingngaihlun. Pianni September ni 9, 1988. Pa min S. Thangkim. Omna Nehru Marg, Central Lamka. Pasal suai a om a, huai banah numei leng suai a kai a, pasal theihpih Kapgoulian in suai a kai a, numei theihpih Lalhlupui in a suai a kai ahi. Kiten ni October ni 21, 2021. Kitenna mun EBCC Bethany. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen. Mathai bung 19 tang 6na. Pastor M. Ginminthang, gawmtu pastor min leh suai a om a, seal a kitat ahi. Toupa'n vualzawl hen aw. I tu a le. Tuin a program a ban ah i pai ding a, BYF te hun seh chih ahi a, tua hun zang dingin a tualsung BYF te ka hon sam ahi. BYF te hun hai toh kiton in a, ken hun kon zang dia. Tuni'n a, ka tuailaipi uh, unaupa Gokhanlam leh unaunu S. Chingngaihlun. Amaute'n hi dan siangthou a, saptuam dan siangthou ngaina hiai bang kitenna a hon sawm uhi. Kou leng ka kipahpih mahmah ua. Etton tham ching ka sa ua. Tua toh kiton in a, ka kipahpihna uh latsakna in a, thilpiak ka hon pe ding ua. Hun paisa in ahihleh, hiai thilpiak hi la pawl in a a zui zel a, himahleh, i theihsa bang in a tu i natna te ziak bang ahihkeileh buaina tuamtuam ziakin ahi, huai la pawl pen kikoih nawnlou ahih ziakin ahi, kuapeuh in a non theihsiam uh ka hon ngen a. Thilpiak, piakkhiakna ken hun kon zang dia, memento leh sum, i chi diam ah dangka 1000 in a kipahpihna ka hon pe ding ahi, tuailaite sik in a. Memento simkhiakna ka hon nei ding, Evangelical Baptist Convention Church, Baptist Youth Fellowship, Bethany Zuar Veng Bungmual, kipahpihna. Mister Gokhanlam Hangsing, son of H. Vungkhanpau, leh Miss S. Chingngaihlun, daughter of S. Thangkim. Saptuam dan siangthou a, a kitenna uh kipahpihna in hiai thilpiak piak ahi. Kiten ni October 21, kum 2021. Kiten hun dak 10 leh kim zinglam. Kitenna saitu Pastor M. Ginminthang. Kitenna mun EBCC Bethany Zuar Veng Bungmual. Nupa lohching hi din Toupa'n hon vualzawl hen, chih hi tuailaite'n ka vaikhakna uh leh ka thum ka deihsakna uh ahi. D. Khailiansing, Chairman Baptist Youth Fellowship in suai kai a, K. Dalsuallal, Secretary, BYF in a suai a kai ahi. Hiai thilpiak ka hon pe khe dia huchia, tuailai hun zou hi di ka hi uh. Tu zingkal kiten ni ding a hun a ni leh a dak bikhiah damtak in a Pathian in a hon zangsak a. A masapen in a Pathian kiang ah thupina piak kipahthu i tun masa uh ahi. Tu zingkal a mipi kitenna hong uap ding a hong paite, a ziak, nu leh pate ziak ahi chih hi thei a. Unaupa Vungkhanpau leh a zi, unaupa Thangkim leh a zi te tungtawn a Pathian vualzawlna a tante uh saptuam in kitenna ding a, siangthouna ding a ana bawl, tuabang zui thei om ziak un a, tuabang tate nei na hih man un a, unaupa Vungkhanpau leh unaupa S Thangkim te nupa tungah saptuam in kipahthu ka hon gen masa uh ahi. Huan a, tuabang kia hilou in a, unaupa Gokhanlam leh unaunu Chingngaihnun saptuam, Pathian zahtak a saptuam in kitenna siangthou ana bawl bangbang zui ding a, tuni a thukimna nei a nong pai ua, Pathian min a saptuamte biakin sunga kitenna non bawl tak man un, noute tungah leng kipahthu ka hon gen uh ahi. Huan a, saptuam a mun a nai leh a gamla hong pai, hiai kitenna uap ding a hong pai tengteng na vek un a, EBCC Bethany Zoar Veng sik leh tang in a kipahthu gen in chibai kon na buk ahi. Nupa siangthou, nupa muanhuai hong hi uh hen la, tunung chiang in sual leh pak hi in a, tu leh ta hi in, lei vualzawlna, khalam vualzawlna hon nei uh hen la, midangte a dia vualzawlna hong hi le uh chih hi saptuamte'n a nupa a ding in deihsak thu ka hon lan ahi. Saptuam in kipahpih mahmah ahih man in a, singpi ka na om ua, hiai a hong pai khawm tengteng in kipahna, mou loupihna saptuam in ana bawl tawp chiang a, a dawn lou kuamah omlou a, dawn vek ding in ka hon ngen ahi. Hiai teng in ka hon zou di. A masa in a, tepa na hiai hun nang hon zang na chih chiang kong ding ka hi, chih kon gen di. Hiai bang program manpha tak zang thei ding a lampi dik a hon pia, khotang chidam, innkuan chidam, mimal chidamna toh hon pi i biak Pa Pathian tungah a masa kipahthu gen in, i Toupa Jesu Khrist min in a tuni a hiai ka naute uh kitenna program hong uapte tengteng, kei leh ka innkuante sik leh tang in a chibai ka hon buk ahi. Hiai bang program zang thei ding leh bawl thei ding a lampi dik a hon pi, hon makaih, mi tanbang, mite tanbang tangsam thei ding a hon tonpih Pathian tungah thakthak in kipahthu ka gen ahi. Tua banah tuni a ka naute uh nupa a hih theihna ding ua program fel tak leh kizen tak a hon na bawlsak EBC Bethany saptuamte leh nupa hi ding a hon gawmsak pastor tungah kipahthu ka gen ahi. Tua banah hiai bang lampi dik tawn ding a commitment hoihtak la a thupukna bawl ka naupa uh Gokhanlam leh ka naunu Chingngaihlun tungah leng kipahthu ka gen ahi. Huan a hiai bang program ka bawl theihna ding ua tanu melhoih mahmah Chingngaihlun hon pia Pa Thangkim leh a innkuan mite tungah leng kipahthu ka gen ahi. Kitenna program tu hun in zou din kisa mahleng, kou leng kipak lua ka hih chiang un a, ka hih theih tawp uh inn lam a program min thupi a sa diam chih zaw ka thei kei a. thupi taka bawl kichi dan ka hi ua. Hileleng huai program lohching sak thei leh lohsam sak thei tuni a hiai a hong paite tengteng na hih man un a, nong uap kei uleh tu Gaimun program uh lohsam ding ahih manin, inn lam program ka neih laite tengteng uh hong uap a, nek ding ka bawl bangbang hong nekpih a, a tawp tan a hong kithuahpih lai dingin a ka hon chial ahi. Ka kipak e. A ban hun khakna chi ahi a. Den chiangin a hun khakna hon neihsak dingin a Upa H Siamzathang bial upa mah ahi a, amah i sam ding a. Tua mai in a, tua hun khakna i neih khit chiangin a, hichi bangin a pawt le chi a. Kou hiai lam a omte, moute leh mou neipa leh theihpihtute ka hong pawt masa ding ua. Tua khit chiangin a, biakin sunga omte awlawl in a, kiphu buai hetlou in a, inkong lam ah singpi dawnkhawmna saptuam in mou lopna na bawl hi nei ding i hi uh chih hi, ka hon i pai didan neuchik ka hon zaksak hi henla. Tuin a, Upa H Siamzathang, amah hun zang dingin a, hun khakna, pahthugenna hong nei dingin a i sam ahi. Mipite Pathian zahtakna nei vek un i ding ding leh. Pathian mai a kun ni. Tangtawn Pathian, laitak saptuam dan a kitenna sai zou thei ding a, a bul apan a tawp tan a hon pi nang Pathian kia na hih manin, nang kiang kia thupina leh pahtawina ka hon pe masa hi. Hiai kitenna tungtawn a nang thupina na tan a, khalam vualzawlna kitengte leh na saptuamte'n ka tanna uh hi dingin, hiai tantan a non pi leh non vualzawlna ziak a kipahthu hon gen in, hon it a sa leh sisan a hon tan ka Toupa uh Jesu Khrist min in na kiangah kipahthu gen kawmin ka hong thum hi. Amen. Do you hear me talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky? Oh my baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Ooh. They don't know how long it takes waiting for a love like this. Every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you, I promise you I will. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. And so I'm sailing through the sea to an island where we'll meet. You'll hear the music, feel the air. I'll put a flower in your hair. Though the breezes through the trees move so pretty, you're all I see as the world keeps spinning round. You hold me right here, right now. Lucky to have been where I have been, lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be